Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Prodiksion CEB inn retrouv li ankor enn fwa dan enn sitiasion dirzans zordi avek de moter an pann. CEB pe demar so kanpagn kontrol kouran. Ler li ti kit Madagaskar samdi swar, jet prive 5 Air HM Air pa ti gagn lotorizasion pou aterir depi laviasion sivil Moris. Premie Minis par interim inn presize ki rapor lanket pou examine par Premie Minis kan li retourn pei. Mauritius 181. Moris pou siez dan Konsey Drwa de Lom de Nasion Zini apartir 1 Zanvie 2026. Lor enn lalis 14 Eta manm, Moris inn gagn pli bon skor ek sa demontre konfians ki kominote internasional inn plase lor Moris, selon prezidan Komision Nasional Drwa Imin. Ansien Premie Minis Kenyan Raila Odinga inn desede a laz 80 an dan sid Lind. Li'nn finn vinn Premie Minis 2008 ziska 2013. Madam, misie, bonswar. CEB aktielman dan enn sitiasion ase difisil. De moter inn anpann ek sa pe koz enn stres o nivo prodiksion kouran ki tourn otour 466 megawat. Apartir aswar, alor ki demann li tourn otour 445 a 450 megawat. Se toutfwa enn marz de manev bien limite. Bann travo reparasion inn koumanse boner gramatin ek CEB pe espere retablir sa sitiasion la o pli vit posib. Zisteman, ena enn kanpagn nasional ki pe lanse pou insit lapopilasion diminie konsomasion kouran ant 18 er a 21 er. Minis Patrick Assirvaden pou dan le zournal televize 19 er 30 lor MBC 1, akot li pou donn plis detay lor sa kanpagn la. Jet prive malgash ki ti kit Madagaskar aswar samdi pa'nn finn gagn lotorizasion par laviasion sivil pou aterir lor sol morisien. Premie Minis par interim finn anons sa azordi gramatin dan enn konferans de pres dan Port-Louis pou eklersir bann sirkonstans otour larive de sa jet prive la. Paul Bérenger inn deplor fonksionnman Jet Prime Limited ek li'nn presize ki rapor lanket prezide par sekreter kabine pou examine par Premie Minis kan li retourn pei. Daivik Rajkumar. Jet prive imatrikile 5 Air HMR ti kit dezer Madagaskar samdi swar san ki li finn gagn enn otorizasion prealab de laviasion sivil morisienn pou aterir dan Moris. Le Premie Minis par interim finn afirme ki laparey finn toutfwa otorize a aterir lor tarmac Jet Prime Lounge, fot de karbiran, selon le personel navigan. Malgre ki laviasion sivil ti finn donn lord a lavion, le jet prive an kestion, kan li ti ankor a Madagaskar, ti'nn donn li lord napa dekol pou Lil Moris avan ki so landing permit finn akorde, avan ki li'nn ranplir bann, ki lapratik dayer, hein. Me dan sa ka la, spesifikman, finn dir li sa. Me pourtan, se seki li'nn fer. Li'nn dekole ver Lil Moris, alor ki bann formalite pa ti'nn ranpli, alor ki li pa ti ankor gagn so clearance. Apre, li finn vinn aterir, apre ki li'nn plede ki so karbiran pe epwize, e donk ti ena enn danze pou bann pasaze. Probableman pou ena bann pourswit zidisier konsernan sa lavion la, parski li pa'nn respekte lalwa internasional, ki bann prosedir ki bizin swiv avan dekole pou enn pei. Donk, nou a gete. Mwa, mo an faver, mwa, fer enn full, konplet bann lanket, e seki bizin pourswiv, pourswiv. Rapor lor lanket an kestion, lor sirkonstans antouran sa aterisaz la, pou diskite ant Paul Bérenger ek Premie Minis, le Dokter Navin Ramgoolam, kan li pou retourn Moris. Mes remarques, c'est la façon de faire et de fonctionner de Jet Prime Limited. Pou bizin revwar konpletman dan so fason de fer e de fonksione. Mo pou diskit de sa avek le Premie Minis a so retour. Lom dafer Mamy Ravatomanga, li propriyeter de sa jet prive la. A midi azordi, li ti touzour vize par enn lanket FCC. Avan nou anpes kikenn, bizin bien konpran, avan nou anpes kikenn kit Moris, bizin ena kiksoz kont li. Lil Moris enn eta de drwa, nou pa pou al andeor lalwa. Atraver so bann om de lwa, inn demann de kit Moris, swa set apremidi, swa demin apremidi. Si nou pena okenn rezon legal, okenn zistifikasion legal pou anpes li ale, li pou ale. Parmi tou le set resortisan malgash ki ti abor de sa jet prive la, ti osi ena ansien Premie Minis Christian Louis Niatsé ki finn deza kit Moris abor enn vol komersial. Gouvernman morisien dir ki li pe swiv sa sitiasion la de pre dan Madagaskar. Enn kestion lapres lor rekonesans bann nouvo dirizan malgash, Premie Minis par interim inn dir ki bizin pran an konsiderasion bann kriter internasional. David Rajkumar. Ena bann kriter internasional, bann kriter zeneral, be, nou get enn kou ki pou arive zordi, dimin. Li ankor bien, bien konfi la, hein, parski inn anons enn konsey de prezidan, mo krwar zot apel li, de militer, e inn anonse ki pou ena enn premie minis sivil avek so gouvernman sivil, me posibleman avek sertin militer ladan. Nou atann, nou swet tou le boner posib, nou swet a nou bann ser, frer malgash, a lazenes malgash an partikilie, tou le boner posib. Nou pou la, san inzerans dan lezafer interyer de Madagaskar. Moris inn gagn pli bon skor lor enn lalis 14 Eta manm yer dan Zenev ek li pou siez dan Konsey Drwa de Lom Nasion Zini apartir 1 zanvie 2026. Pou Minister Afer Etranzer, sa eleksion la demontre konfians ki kominote internasional inn plase lor Moris. Nou fer lepwin avek Farah Kounay. Group A, African states, Mauritius 181, Angola 179. Avek 181 vwa lor 190, Moris finn gagn enn manda 3 an pou siez dan Konsey de Drwa de Lom Nasion Zini. Moris finn sorti premie lor enn lalis de 14 nouvo manm ki finn eli. Sa siez pou peryod 2026-2028, li mark trwaziem manda pou Moris dan Konsey. Dan enn kominike ki li'nn pibliye yer swar, Minister de Zafer Etranzer, de Lintegrasion Rezional ek Komers Internasional finn salie eleksion Moris an tet de lis ek finn souligne ki li ilistre rekonesans Moris an matier drwa de lom ek osi konfians ki bann Eta manm ena anver Moris. De so kote, Komision Nasional de Drwa Imin dir ki sa eleksion de Moris, li reflet so kredibilite kouma enn Leta demokratik ki respekte bann drwa imin. Se enn organn de Nasion Zini tre inportan e mo krwar li pou azout boukou a la kredibilite de Moris kouma enn Eta demokratik e enn Eta ki respekte bann valer de drwa imin. Moris inn touzour prese ki enn Eta de drwa, enn Eta kot ena laseparasion de pouvwar, enn Eta kot ena le respe di sapit 2 de la Konstitision. Tou nou listwar, enn long listwar baze sir sa bann respe de tou sa bann valer la. Kree an 2006, Konsey de Drwa de Lom ranplas sak lane anviron enn tier de so 47 manm. Bann siez reparti ekitableman ant sink group rezional. Selon l'ONU, sa lorgann la ena pou responsabilite promouvwar ek protez bann drwa de lom dan lemond antie. Problem squatters pe kontigne depi plizier lane. Se enn kestion ki finn souleve dan parlman par Annabelle Savabaddy. Minister Lozman inn explike ki bann sanzman aktielman an letid dan lapros ek biento pou introdwir bann nouvo sistem pou bann fami ki ena enn reveni feb. Yassine Den Mahmoud dir nou plis. 16 an mo res isi. E kouma ou pe trouve la, nou pena kouran, nou pena delo. Nou pe bizin pran delo kot vwazin. Nou pe bizin pran kouran kot vwazin. Me gete kouma ou pe trouve, baraz inn tonbe partou. Kotidien Ricardo partaze avek 41 lezot squatter dan Singamani, enn ti lotisman ant Bwa Marsan ek lotorout. Sitiasion sa bann abitan la ti o sant enn kestion parlmanter de Annabelle Savabaddy apre enn vizit laba. Can the Honourable Minister inform the House whether his ministry is taking actions to assist the squatters and if there is any plan for them to live a better life? Thank you. Depi plizier lane, parfwa mem bann dizenn lane, zot pe viv lor bann promes ki zame finn realize. Toultan zot vinn vizite, zot pa, zot vini, zot ale koumsa. Enn ta demars finn fer, enn ta dimoun vinn vizit nou tou. Me selman kouma zot ena enn sel ale, pa'nn retourn ankor. Isi, bann lazourne resanble, me bann problem diferan. Kan mo'nn al fer demars, parski mo pankor divorse, ki bannla pa pe ed mwa, e plis mo'nn gagn 60 an, mo bizin enn zanfan pou, koumadir, li ed mwa, parski si demin mwa, mo pa kapav peye, sa zanfan la pou peye. Mwa, mo premie dimoun resaman. Mwa, mo premie dimoun. Me selman tou dimoun gagn lakaz, mo tousel pankor gagn lakaz. Toultan zot avoy mwa papie, dir mwa pou gagne, pou gagne, me zame mo gagne. Marguerite ena 68 an. Li'nn gagn kontra pou terin kot li pe reste, me li pena mwayin pou konstrir enn lakaz. So garson 36 an ena enn andikap e se limem ki okip li. Akoz Singamani pre ar enn larivier ek enn sant tretman delo ize, pa pou kapav les bannla res laba. Dan parlman, minister ek lozman finn soulign konpleksite sa dosie la. As I have said in the previous reply, ensure that in the process we do not go for a policy decision that encourages squatting. Squatting cannot be an easy way to obtain facilities from government and homes. We should try to bring them within the mainstream, which is register, obtain a proper registration, and bring in the effort to get them a place and a roof over their heads. Bann skwater atraver lil klase an de kategori, bann ki ti la avan zin 2015 ek bann ki'nn vini apre. Ziska prezan, ti pran desizion pou regilariz zis bann ki ti la avan zin 2015, me sa pou sanze. Mwa, premierman, mo pa trouve ki nou bizin kapav fer ladiferans ant avan 2015 e apre 2015, kouma presedan gouvernman ti pe fer. Seki nou pe demann tou bann dimoun ki squat, se ki nou pa pou kapav kontign aksepte ki squatting vinn lanorm e ki otomatikman ou gagn regilarizasion. Sa pe pa kontigne. Me par kont, nou demann ki tou dimoun ki pe squat anrezistre zot mem a la NHDC, ki zot rant dan sa filier normal la, me san pou otan leze le drwa de tou bann dimoun ki finn atann depi boukou bann ane e ki pa finn squat. Christian dan Singamani depi 15 an. Pou li, pri bann lakaz sosial tro ser. Pena lemwayin pou nou depoz enn gro larzan NHDC, housing, nou pena sa gro larzan la. Hein? Me selman, nou kapav, si koumsi gouvernman donn nou enn twa pou nou, dan enn manier, dan tou le, parey kouma kan nou al lwe enn lakaz ek propriyeter, nou bizin pey enn lwaye, nou ava pey nou lwaye. Lasolision, se, mo pe vinn avek enn sistem ki apel rent with a view to own. Setadir lwe a long term, san ki ena bann gro lintere, san ki ena bann gro cost ki bizin peye adisionel, bann fre, e li donn aksesibilite o finansman pou bann dimoun ki gagn difikilte pou gagn loan. Enn lot sanzman, pou ena bann nouvo led pou akse a lakaz pou bann dimoun ki zot nivo reveni inn sanze. Ena boukou dimoun ki anrezistre zot. O moman ki zot anrezistre zot, zot ti ena enn saler ba e pli tar, zot finn koumans gagn enn saler ki depas le 48 000 roupi. E zot pa kalifie pou bann lakaz NHDC. Pou bann la osi, nou pe trouv lasolision, nou pou apel li pa social housing, me affordable housing. Dapre enn letid resan minister, apepre 750 skwater pe okip bann terin Leta. Tou sa bann fami la pe atann enn twa lor zot latet pou zot kapav ena lespwar enn lavenir meyer. Bann zwazo migrater pe res diminie sak lane. National Parks and Conservation Service pe redouble zefor pou ki sa bann zwazo migrater la kapav pourswiv zot migrasion ver Moris pandan lete. La Réunion finn menn enn proze swivi par GPS pou plis konpran zot traze e konportman. An paralel, ena bann letid ekolozik ki pe fer pou favoriz zot prezervasion malgre sanzman klimatik. Se enn reportaz signe Christelle Lebras. Apre ki zot finn vwayaz boukou, sa bann zwazo la, zot finn trouv refiz dan estier Terre Rouge. Isi, bann observater, zot pe not deza bann premie sign retour sa bann zwazo migrater la. Le trend, li global, ena enn deklin an nonb zwazo migrater. A Rivulet Terre Rouge, nou pe fer bann travay pou kapav ankouraz bann zwazo kontigne servi lespas pou trouv zot nouritir. Si nou pa pou protez sa mud flat la mem, setadir nou pou perdi sa plas kot bannla pe vinn manze. Nou bizin retir bann lespes anvaisan, sirtou ena bann lerb, ena bann plant akwatik kom devoun. Enn de bann rezon ki fer globalman zwazo migrater pe diminie, se parski enn, se degradasion so habitat, enn, kot zot pe reste, kot zot pe breed, ek deziem, kot bannla pe vinn manze, par exanp isi. Ek deziem, se sanzman klimatik, parski avek nivo delo ki pe ogmante, nou pe perdi mud flat. Dapre enn rapor l'ONU 2024, montre ki sa bann zwazo migrater la pe diminie dan lemond, li anviron 44%. Sansibiliz a la prezervasion sa bann zwazo la, ki sak lane relie bann kontinan malgre sanzman klimatik, National Parks and Conservation Service, li konsian de sa bann defi anvironnmanto la, li pe fer enn letid avek bann otorite La Réunion pou ki kapav mie swiv deplasman sertin zwazo. Nou ena enn resers ki nou pe fer an kolaborasion avek Liniversite La Réunion e Mathieu Lecor a La Réunion. Kot ena bann espes migrater a La Réunion ki nou met bann GPS lor zot. E nou trouve ki sa bann migrater la sorti La Réunion, zot, pandan enn letan zot vinn pas Moris. La, enn ladan ki'nn met so baliz GPS, li an Siberi. Sa se pou donn nou enn indikasion kot zot traverse, kot zot pase, ki bann plas inportan pou nou proteze. Nomb dwazo ki nou ti pe gagne inn diminie. Eski se lefe di sanzman klimatik? Eski se enn lot lefe? Sa se bann gran kestion ki ena e ena bann letid ki pe fer an se moman pou sey determine si se le ka ou pa. E par exanp, ena bann obzervasion ki nou fer Moris, ki nou avoy o nivo de bann konvansion. Apartir mwa novam, Estier Terre Rouge li pou ouver toulezour a piblik depi 9er ziska 16er. Lor plan internasional, ansien Premie Minis kenyan Raila Odinga inn desede a laz 80 an dan sid Lind. Li ti enn mobilizater politik ek figir anblematik dan Kenya. Odinga ti Premie Minis de 2008 ziska 2013. Nou get nouvel letan. Aswar, letan pou mi kouver avek bann lapli lor bann oter ek demin matin. Toutfwa, bann niaz pou inflians letan dan nou larezion pandan lazourne demin. Dan lest, sid ek lor plato santral pou ena niaz avek bann ti lapli. Soley pe leve 5h38 ek kouse soley 18h12. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.